Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag ng orasyon amin gagayem. Sakmay na. Shout out para iti Akinti family, Official family, Cardenas family, Misare family, Lumbag family, ti Baguio City, from Jezreel. Agyaman kan kablawan da kay amin, anaya tamang tartarabay, iti drama mi nga unay daytan kaka, ken alaraar tinamnama. Kat ita, adto iti pakasaritaan anapauluan. Asino ngayon ti amok? Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Okay, Alice. Siyak ti amom, iti daytoy a pagtangan. Ngamin, siyak ti mangsweldo ken ka. Dagiti ngayam amom kanyak itay, ma'am. Da Sir Andrew, ken Nana Betty. San mon apakaringguran ida? Tamakipagnanaad dalaang diti balay. Naibagak mutan, akabsat, ken kana kakida. Ni Nana Betty ti kabsat ko, ni Andrew kaanakak. Amom, Alice, manangaasi ak atao. Iso pinagyan ko ida dito'y balay. No kasta ma'am, bibiyagin nyo ida adwa? Saan mo't ngam pasaray ikak ida iti makan? Ada mo't trabaho da? Nagsaya at kayo mo'ton akabsat kan panginaan, ma'am. Rumbang laeng kasta, Alice. Tadakas ti imot wano amon, kas kada agom. Masapul nga i-share, tanyaman nga adda kada tayo. Ma'am, ngamin ko namot tinasantuan na kasuratan, ano ikam, uno pautangam ti may sangag kasapulan, uno may sa amarigrigat, kat ti Diyos kanutik ikam kan papautangam. Pudno launay day ta, Alice. Ngam saan na kaya tasawan? Ngamin nga umutang kanya katikak. Ha? No asino jay talagang agkasapulan, iso ti pautangak wano ikak. Unay daytan kaka. Nagsilangan to'y taway tinamayak. Masapol ang nadalos amin na tawa. Kan amin na sulit to'y balay. Tapno mabang-aran kan maragsakan ni Ma'am Francing. Ni, apay nga ta-kita-kita anak manon ni Sir Andrew. Keras naksama. Alice, yawat mo man tibasok nga dita lamisaan. Total, ada ka mutlangan dita asidag ti lamisaan. Uwan sir, mabitlaan. Amo na nga dar aramidag agibaon. Ay, sumot lagaya makita-kitaan nak te baon nak, Juste. Atoy, sir. Umisam ka mo tamang yawat Sana kasta? Kasla na sakit tinakam mo amay baon. Saan mat, sir? No umisamak, ang mga no pagarupam ngagpapatsarmingak narigatan. Dayo mo't Ha? Iti kaadam ditoy, suruwam ti umisam. Kung saan ka ngagmisuot amay baon, ta panginaak ti amom. Un nga rod, sir. Dua kayo ka di nga amok. Kaslakastan Iso nga agdagat ka, no di mo kaya ti may kat. Ha? Unay daitan ka ka? No, aglaba ka. Inayon mo man laeng dagiti badok ken ulis ko alabaan, Alice. Ha? Apay di mo kayat. Awan mo timbaga kakastanana. Ma'am, kunam, takabsat ko ti amom. Aywun, nalipatak mo tun. Un, ma'am, pakilablabak ton. Apay mo't daytoy abakit, takanayon na kabaunan no awan ni Ma'am Francing. Nagsaya at kuma, no pakiswiswil donak mo'ten. Tapno dagungguna na ababaw nandak. Salbag mo't dagito at tao, unay daytan kaka. Naglablaba ka pa Alice? Nalpasan, sir. Ni, nakabalay-bayak pa yan.
Ilabang mampay nga ro jay pantalon ka. Ni inton aglaba akmanon sir. Nay, apay nga, adi mo kaya ti pabaon? Saan mo't sir? Ngam nabanugak mo ta naglablaba. Washing machine mo, tinaramat mo. Nagadutili na baak. Nagrigat mo ti aggaw-gaw ka nagpuspos. Padarik reklamador mo anya. Ay, saan nakareklamado sir? Nagagutak iti amok. Panginaek ti amom, antik, ikit ka. Nawatam. Isasaan ka agsadot-sadot no ibaon ka. Alawan sir, unay daytan kaka. Nakaluto ka dain, Alex. Una na. Anyat inlutom as si datayungay. Sinigang abangos nana. Iprituan nakman itilupo ti manaw kentay dadak kelapasayan dita. Ha? Awan mo timbilin ni Ma'am Francine nga ipritok nana. Ay na, masapul pa ilang aya abilinin na ka. Ibilbilin ko nga rudan. Nga iprito mo unta iso ti pakaramramanak. What? Sige nga rod nana. Unay daytan kaka. Nagbuslon kamatan nga aglutluto alis. Dudwa tala ngam nagado ti sidangen lutom. Kwa ma'am, nagpaluto nga ni Nana Betty, sungen lutwak Inton ba minsan? Nuanya lang tibilin ko lutuam isulaang. Un ma'am, ngam no agungot ngay. Bayam nga agungot. Saan mo't ngay sudat imang paspasweldokan ka? Isumat ti kunak ma'am. Unay daytan kaka. Kun saan mo't ngay sudat ti bus ko? Correct. Unay daytan kaka. Alis, ibilag mo man di rubber shoes ko, tapno daras mamagaan. At dapay mo tararamidok, sir. Ag-vacuum akpay. Inton nalpasa kon kada diti trabaho, ti panangibilag ko. Nay, nagturay ka mo tan. Kaanak-anak ti amo, laglagi pong data. Amok sir. Ngam una agpay mo ti trabaho dito'y Ta isumot ti pang suswelduan da kanyak. Nakarit ka sumungsungbat Ala, saan mo't, sir? Nasing putak pa'y nga rod. Tinasingpet, natulnog abaw nun. Sana sumanaupay lang. Ala, aramidom tong ti papaaramid ka tanay. Sambutan, tinapig sa ngainit. Ito nung kwan, agtudong tumanan. Isua nga rod. Asino ngayon ti amo? Takastoy mo't tan. Unay daytan kaka. Apaya, pinayaban na kami antay. Imbag man, tadan katulong yo. Ha? Ay awan ti katulong may kabages. Awan ti pang sweldo may, iso nga awan katulong may. Pudluti ko na niya antibeti antay. Awan katulong may, tawan pang suldo may. Kasta gayam. Iso libre nga rod, ti katulong yo. What? Ha? Libre? Ti katulong yo? Anya? Awan katulong may antay. Alis, umay ka man dito, iha. Apay ka di, ma'am? Nana, kunamlatan kanyak alis. Kan asido ka dakwada, ti mangibabaon kan ka iti libre. Isuda adwa, ma'am. Ay, nana, gayam. Anya nga iti paparamid da kan ka. Kumpurmi amam, aglaba ka dagdalos iti silid kan daduma pa trabaho. Nagsaya at kayon adwa. Okay ka di kan kaali sa babaunan da ka. Saan kumamot amam ta, mabanuga mo? Sa anak mo tanwang makina. Ngam na daswildok ako. Kasla sideline ka. Ikarigata ka, no re mabambanugak. Rupat kwarta ka mo't alis. Awanan ti libre ita, Andro. Kano ka ba alam? Apay, ngay paramid mo pa'y langit sa bali at tao. Diyak at ti mananggundaway. No agibaon kayo, bayadan nyo. Kastalang dayta. Ha? No diyo kaya tatangdanan ti baon ninyo. Da kayo ti mga ramid. No saan latta? Wanawan ti kayat yu kadagiti bagak. Pumanaw kayon itamot laang. Tapno malpas ti parikot. Ay, apay ngay mo't ka ba, guys? Amumat ngawan ti balay may. Mutlagayam. Apay nga rod, akasla kayo asino amang mandar iti babaw na nasusulbak. Sorry, ante. Saan kon to nabaunan ni Alice? Ay, oray siyak manang. Diyak ton baunan ni Alice. Nagagmumot timbagada, Alice, iha. Wan, ma'am.
Manipod ita, nana kunamlatan kanyak. Sana yang embagak mutten ka. Ay, sige ang arod, nana. Anyat makunam, iti imbagada, alis. Sapay kumaa, ta sustinirunda day ta sa uda. Promise, Alice. Saan kanto na pakibiyangan na baunan? Ay uray siyak alis, saan kanton abaunan apulaos. Uray matmataya kon, sa anak tong agparayat keng ka. Ayunay daytan ka. No emergency matan ka, tumulong na alis. Unmat na Betty, tulungan kayo an emergency. Unay daytan ka. Awan nga rudan ti parikot, Alice. Andrew, Betty. Awanan, ma'am. Awanan nantay. Awanan, manang. Ngumde, jag kayat nga agkikinusilap kayo, kas kada agsisiniim kayo. Tano kas tatarabiden nyo, itapay lang, umawar kayo. Saan nantay? Ay, saan amat, manang? Uray siyak na Francing. Jak tupulos isnaben da Mambeti, kan Sir Andrew. Te kayat ko kat may sa tayo. Awan ti ma'am, kada sir ditoy. Nala, aginisem, kan aglilin naman o kayo nga rudan. Awan nantay. Wan, manang, wan. Ah, Ay, sige, lamano. Kasta, tapno naragsak tayo amin. Unay daytan, kaka. Kasta ti kasayaatan. Saan tayong agbalin aman ang gundaway tapno naragsak tisang kabalayan. Kastamat kadagiti agkakaopisinaan kas kada agkakarubat. Awan kumati agbalin aman ang gundaway tapno awan agliday. Masapol ang naragsak ti amin. Unay daytan kaka. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Asino ngayon ti amok. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay parang tarabay.